Хакас тілінҷе паза литературазынҷа олимпиада чӧрімі наа синге кӧдіріл парыбысты. Амды город-аймахтар чиңісчілерін регион синінде сыныхтир алнында пайрамнығ чыылығ иртірілче. Ол пос тілін чахсы пілгені чуртаста хайдағ оңдайлар асчатханын кӧзіт пирер оңдайнаң иділче. Улам на олимпиадада утхан кізілерге. Оларның пірсі Наталья Субракова, «Хакас» газетазының хабарҷызы, пос опыдынаң ӱлескен. Олғаннарға піліс маринда туртухпасха чӧп пирген. Ирткен чыллардағы чиңісчілерні кӧзідім идіп таныхтир кибір чуртасха пӱӱл кирілді. Мынаңар чайаачы олғаннар школазында лингвисттер сменазын тӧстеп салар пӧгін пар, теен ӱгредіг министрінің орынҷызы Юрий Сагалаков. Ӱгретчілер узун тилітчең институт олимпиаданы иртіріп илееде чыл айғас парир. Пӱӱл чарғыҷылар ӱгренҷілернің чахсы тимненізін таныхтапчалар. Пілістер пӧзік, иң не чахсы ӱгренҷілер полған Асхыстағы лицейдің паза национальный гимназиядаң. Мин сағынчам, анда тоғынчатхан ӱгретчілер олғаннарына чахсы хайығ салчалар. Олар, ниме, олғаннарны тимнеп, тоғынып, чахсы салтарларға читчелер. Хакас олимпиадазына пӱӱл тӧӧ істінең сыххан саблығ учёный Михаил Боргояковтың ады пиріл парды. Ол пос тілін тирең істезіп, доктор ат алған пастағы кізі. Михаил Иванович чарыхха ікі улуғ тоғыс сығарған. Пастағызы хакас падежтеріне чарыдылған, ікінҷізінде диалекттер тилізін кӧзіт салған. Санкт-Петербургтағы, я, Красноярсктағы архивтерде одырып, я, чӱзер чыл пірдее кізі тузаланмаан, холға даа тутпаан материалларды сығарып, прай, ниме, пістің тілнең тиңнестіріп, анда махалығ тоғыс сығарып сыххан. Ол аның, ниме, доктор диссертациязының арачылаан ол тоғызы хоостыра. Хакас тілінҷе пілізін кӧзіткен олғаннар ідӧк литератураҷа олимпиадада араласчаңнар. Че пӱӱл кирек пасха, кӧбізін наа олғаннар килділер. 30 проценті ле сыныхтағны ікінҷізін иртче. Олох аймахтар, олох гимназияның олғаннары, но пасха палалар. Прай пӱӱн араласча пістің 38 пала, 40 заявка полған, но мин сағынчам, ӧрінчем, че 38 пала килгеніне, чоохтирға кирек, пӱӱн тоғыс класста пістің кӧп пала, 15 пала араласча. Оларның саны чылдаң хозылча, тоғыс класстағыларның. Тоғыс класстағыларны алза, Пии аймааның алты ӱгренҷі килген. Оларның чарымы Хызыл Харас Суғ аалдағы школадаң. Школада мин ӱгренчем чахсы, хакас тілін хынып ӱгренчем. Пу олимпиадада пастағызы ла араласчам. Ізенчем пірее орын алып аларға. Хакас олимпиадазында ӧӧнінде Асхыс, Таштып паза Пии аймахтарындағы ӱгренҷілер араласчалар. Пӱӱл ідӧк Шыра аймаа ӧріндірче. Тоғыр чолдағы школаның тоғыс класстағы ӱгренҷізі Карина Абдина тілні уян пілчеткен олғаннар аразында чиңісчі пол парған.